Чувашскую воскресную школу имени Павла Миронова регулярно посещают делегации Чувашии и других субъектов Федерации, руководители органов и учреждений образования, видные общественные и государственные деятели, ученые, учителя и дети. Таким образом, мы можем сказать, что наша воскресная школа – это часть работающего наследия выдающегося ученого-просветителя Павла Миронова, посвятившего всю жизнь делу просвещения уфимцев и россиян. Здание школы – это памятник истории и культуры, внушает уфимцам глубокое уважение к истории многонациональной России и вкладу предков в развитие Родины. Сегодня этот памятник, где уже третий век живет дух Миронова, играет большую роль в организации учебно-воспитательной деятельности школы. Ҫав улӑпсем пуртан вилмерӗ, сӳнмерӗ шанчӑк чӑвашра. Ҫав улӑпсем пуртан паян та вӑй-хал тапса тӑрать чунра. Многогранная деятельность Ивана Яковлева способствовала сохранению и развитию чувашской национальной культуры, распространению педагогических, сельскохозяйственных, медицинских и технических знаний. Его идеи, опыт, его система школьного обучения и сегодня привлекают внимание. Злободневно звучат его слова о роли и значении родного языка в обучении и формировании личности. Савар, мухтар чӗлхемӗре, ӑна упрар чыс-хисепре. Унпа эпир ялан ҫӗнтернӗ, ҫӗршыв ятне ҫӳле ҫӗкленӗ. На сцене учащиеся Чувашской воскресной школы имени Павла Миронова. Тавах сана юратнӑ шкул, эс пултӑн пирӗншӗн. Тӑван килес хӗвел ҫути, хӗвел ӑшши. Вӑратрӑн чунӑмра чӑвашлӑха, ҫутатрӑн ман ачалӑха, кун ҫулӑма. Туптарӑм эп кунта ӑстӑнӑма, вӗрентӗн чӑвашла акӑлчанла. Ӳкерме, тӗрре тума, юрлама тӑтӑшлама. Эй, тӑван чӗлхемӗр, эсӗ чӑваш юманӗпе вата та паттӑр! Ҫутӑн ҫут тӗрекленсе ӳсетӗн, хӑнинче ҫунатӑн, эс пултӑн пирӗншӗн ҫул маякӗ. Ӗҫ тӑвас тӗрекӗ, пахаллӑ, илемлӗ, асамлӑ ытарлӑ. Тӑван чӗлхене упрама, юратма, ӑс илме туйма вӗрентетӗн. Тавах сире, учительсем! Чӑвашра варман та чӑвашла кашлать, шӑпчӑк юрлать кунта, ах, чӑвашла. Сассӑм пинчерьеллӗ халӑх хушшинче янӑрать сапайлӑн, уҫҫӑн чӑвашла. Тӗлӗнсе пӑхать-ха ҫиччӗ ташман, камсемех эсир тет, калӑр хӑш йӑхран. Ҫак чечеклӗ ҫерпен юр тӗнчинче эп ҫуралнӑ ӗмӗр ир-яхран. Чӑваш чӗлхи, эс ман тӑван чӗлхеҫӗм. Сан хӑвату ҫӗклет чун-чӗреме. Тавах чунтан, тавах атте-аннеҫӗм, тип чӑвашла вӗрентрӗ пуплеме. Чӑваш чӗлхи, эс ман тӑван чӗлхем, ялан чунра ҫунса тавран хӗлхем. Миҫе поэт ҫырман пуль сан ҫинчен, тавах тӑван ҫынсем, тавах сана тавах. Асаттесем чӗлхемӗре сыхланӑ, пире жюри юхтарнӑ юнӗпе, пире пелленӗ, упрама каланӑ, пӗр пӗрчӗн-пӗрчӗн ылтӑн кӗмӗлпе. Чун илмесен хистернӗ чухнӑ тарӑн пулман чӑваш чӗлхи, тӑван чӗлхе. Мӗнхисен арчи паян тата чухман тытакан юнлӑ эреххи. Парнелерӗм нимӗҫ чӗлхине, тылпатса килех урсене. Чӑвашла ан манӑр, чӑвашсем, чӑвашлах калаҫӑр, ачасем. Ӗҫ тӑва, ати саватӑп, севӗл-севӗл чӗлхене, юратап, сава, юратӑ, купасатӑ кӗсрене. Юрататӑп пулӑмашкӑн чӑвашла вырӑсла, ик чӗлхе вӑл, ик ӗс маншӑн, эп пуласшӑн ик ӑсла. Ытарайми тӑван чӗлхемӗр, хисеплӗ эсӗ ҫӗр ҫинче. Ытарайми тӑван чӗлхемӗр, упра асаттесен пилне. Чӗхем тӑван чӗхем, эс пуртанах чунра, чечен ҫӳле чӳхеп, чупать вӑрман унра. Никамран та ютшӑнмасӑр тан курса пурлӑхсене, ят хума пултарнӑ хамӑр хӗвеле ҫӑлтӑрсене. Ӑс-пуҫран та катӑк мар чун хавалӗпе тапатӑр, чӗрепе те шӑл кавар, эпир пулнӑ пул пулатпӑр. Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ, устарсе вӑй-хал мулне, кӗркӗртсен шыраҫҫӗ чӑвашсем кунне-ҫулне. Тинкеретпӗр малалла, кайрине те халь куратпӑр. Ман шухӑшӑмпала эпир пулнӑ пур пулатпӑр.